Ana batano ba nja imwe na baria ni ana ntigwa kuma ntura ya Omega ndene ya Igembe Central bari antune ya Acheke nyuma ya mwanki kwithia nyomba yao batiumbe kwonokia kinya mbi. Iromba ria ana baba nandi ni antu ba wendi bubwega gutonyerera na kubatethia na into bia gitumi birio bia kuria na kinya nguo cia gwikira na kinya kumba gutethererua gucoka cukuru. Dennis Mugendi ni agutwambiriria cio. Mbitawa Polly kwetu ibati kurayire. Kieba igikinene kiujurite ana ba mututigi Ngugi na Wanja, turine Omega Kipkone Igembe Central, bo ni nyuma ya mwanki guka na kwithia nyomba na kubatiga batiga antu, ti irio, ti gia gwikira, ti kimamo, batigi bati muthigi. Na au turi ni mucii yetu, riria turikitie kwona untu bukarikite bwa mwanki jwaithia nyomba yetu, neerayire kaana kakanini ke nyomba, na riria gekoona mwanki, kaucia rwiro gatura kakiuga mbu. Muturi umwe nario akinya na babambiria kuuga mbu, iria antu beeyire, muturi umwe atethanie na ruui, mwanki uyu yomba kworua, lakini yutaoredwe yunthe into biambire kuria nyomba. Nilikuwa nimetoka shule, nilikuwa nakula chakula, nikaona moto iko inawaka. Miriam kinya ari mwana wa mbere, ariuga aciari bakuire baramutiga na nyomba iji, akimenyeraga aana bangi banini, untu bwatumire kinya araremwa igwita na mbere na kithomo, kenda abacererie gia kuria na gwikira, na bo nandi bo batungite indingo inene, untu iromba ni kiri antu ba wendi bubwega babatetherie. Indi batu aa tutina bia kuria, mucii uyu tutina mami, tutina baba, na unini support o nyumba ii. Indi nkuromba bonthe uria ena wendi bubwega, twaromba atutethie nikenda aana baa bakaumba kuthoma, tukona kiumba kwona kintu gia kuria na tukona antu a kumama. Tunaomba usaidizi kwa Twana tuu, twina thina sana nontu ukiona nyumba ii barari nio au, nikuo irari store, nio irari nyumba ya kumama, na ni aria biakuria bio mworo-ini oo, ni aria muriti ngui, mukai neetaga kucwa biashara, kurimia nau, akona biakuria na akareta biakuria nyumba kuu, lakini ntuku iria accident yaira mwanki ni iraithirie biakuria bionthe, na aana baa batina kimamo, na aana baa batina biakuria bia kuria, na aana baa batina inya nguo cia gwikira. Nkiburirikanacia muntu uria utethacia kaana nkia, ni Mwathani Murungu ayeera andu, na Mwathani Murungu amuria. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene Omega Kipkona, wandini ya Thirujine, Igembe Central, kaunti ya Meru.